Go, ate! Kuya Tonton, dito naman si Kuya Tonton. Go, kuya, go! Dito po tayo ngayon sa McKinley. Ayan yung si Bayaw ko. Ayan o, taas tumalon ni Bayaw. Go, Bayaw! Go, Bayaw! Oh, oh. Natumba ka na. Oh. Jump and fun. Dito yan sa Super Bowl. Game rules to, Super Bowl to. So, ang pangalan ng ano nila, laruan ay Super Park United. Super Park United. Diba ate? Super Park United. Oh, may soccer dito and basketball. Ayan. Madaming activities dito sa Super Park United. So total of 25 activities sila dito sa Super Park United. Ang price range nila ay magkano entrance niya ate? Bali, for 1 hour po is 1 hour, 500. 2 hours po is 800. 800. And then yung po kaming combo ticket, good for 2 person na po yun. Okay. 1,400. 1,400, 2 packs. Yes. Ilang hours yun? 2 hours na po. 2 hours. So, yun po ang mga price range nila dito sa Super Park United. Total of 25 activities. Go, go, go! Saan ka na? Go, go, go! Yes! Ang bilis mo ah. Sino kasama mo doon? Si ate? Go, ate! Nice, ate! Sumusub-sub pa. Okay, dito naman sila mami. Nagpunta po kami dito weekends, yung pa-close na. Ano na po ngayon, 8 o'clock, 8 to 10 kami. Kasi walang masyadong tao. Pagka maaga, maraming tao. So yan. Ball walker naman tayo gamit ang mga paa, no? Saka naman kamay ang gamit sa soccer. Oh, galingan mo ha. Oh, ayun na. Oh, shoot. Oh. Oh, oh, shoot oh. Ah! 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 Go, go, go! Ang daya nito ito, no? Pumunta na doon, no? Shoot mo, shoot mo! Dali, shoot mo doon! Ako, 100, 100. Ah! Di pa na shoot! Go, go, go! Go, mami! Yun! Nice one! Go, mami! Nice ins! Go, Tantan! Go, go, go! Very good! Taas na ng score nila, oh. Go, go, go! Oh! Tita, mag-rock climbing ka na dyan. Go, go, Tan! Oh, pagod na, pagod na. Wala pang 30 minutes, pagod ka na. 2 oras pa tayo dito. Nice ah, taas ah. Aba, galing ah. Ba, galing ah. Bitawan mo nga, tita, bitawan mo. Wow, galing ah. Ang galing ah. Ang galing mo dyan ah. Nice, okay. Jump ball. Balo jump. Try mo, Tan. Try mo. Go. Go, try mo! Try mo! Wala na, talo ka na. Dali, try mo! Try mo! Ayan na, lumapit na sa'yo. Yeah, go, go, go! Yeah, ganyan, oh. Ganyan ginagawa yung Tantan, oh. Oh. Yeah, very good. Super loop naman. Dadya, parang jumping rope lang yan. Go.
Ayun na, isa. Hop, yun. Isa pa, hop, yun. Oh, mami mo naman. Patry mo si mami. Go, mami. Ayun na, mami. 2. Go. 3. 4. 5. Talagang pagod ka dyan. Mamaya, gutom na lahat. Food trip malala talaga mamaya. Oh. Ready ka na? Ha? Andiyan na muna lang. Go Kuya Tonton. Ate. Shoot yung basketball, 1-on-1 sila. Ayun oh. Sino nakashoot una? Oh, gumagalaw pa yung ring. Nice one. Ay, nakakapagod dito. Oh, ina! Oh! Nakadali ka agad si mami mo. Paano ba yun? Okay, try mo lang. Yung square niya, tapos iba-block mo anak. Go, go, go! Talo ka sa mami mo. Dapat tayong dalawang team. Mami, pagod na ako, kalaban ko si Bayaw. Si Tantan, hindi nyo sinama. Okay, sige dyan, nakita kayo dyan. Okay, go. Tapos, saan pupunta? Tatawid doon. Okay, go ate, ikaw naman ate. Go, go. Okay, go, sige kuya. Go. Go, nice, nice. Oh. Very good. Go ate. Oh, si Tantan nandiyan na. Tan, dali, palo ka kay ate. Dali, punta ka kay ate. Si Tantan. Yay! Let's go, Tantan. Wow, galing ah. Oh. Okay, let's go. Dali, doon na, slide na. Go, go, go! Monkey bars na! Nice. Hey! Galing! Go, go, go! Tantan, umakyat. Wait lang ha, wait lang ha. Si ate Paton. Okay, go, go, go! Yes! Kaya niya yan! Sige, sakay mo siya, sakay mo! Natumba ka pa ah. Careful ka lang. Ayan na po, pati mami umaakyat na. Let's go mami. Ayan sila Tentel, tsaka si Tantan. Yay! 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 Go mami! Go Tantan! Go Tantan! Go! Very good ah. Oh, bilis oh. Gusto pa na isa. One! Ano na? Go, Tantan!
Yung paa, Tan, yung paa. Oh, slowly lang. Go, go, go. Oh, stop it, Tan. Stop it. Tan, let's go. Shh. Let's go. Ayun na. Pili na kayo. Ayun na. Wala, nalaglag si Tantan. Ay, nalaglag si Tantan. Sapatan. Go, go, go. Go, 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 go. Dali, ayun na. Ah, sa may green, color green. Ayan, nalaglag ka, Tan. Ah, dali. Nahulog ka na naman. Talo ka na, Tan. 10-10. Let's go! Ayan na yung labaw. Dito! Dito sa likod! Dali! Wala na, nalaglag na kayong dalawa. Go, go, go! Oops, careful. Slow down lang, anak. Slow down. Go. Go. Dali. Let's go. Lagi ka di mag-slide. Slide tayo na. Ay, kuya, ba't ganyan? Ay, sasama siya. Tama ka na, ito na. Hindi, Tama na tayo. sige. Wait for us, ha? Diyan, ito ka sa labas. Mag-slide ka rin dyan. Yan ang slide namin. Go! Go! Nice one. Very good. Next. Nice one. Next. Very good. Very good si Tanta. Next, Mami. Next, Bayaw. Let's go.